Gliniana budka 2. Wystanio Jan wspominanie, szo se przemienia, a żo. Tekni dwymsze pyżedanie, neuroši, což zajšvojo. Pynicym jo ušichnuo, biewych psycko wajanie. Grytki, kwietki, szojo schnuchło, zbliednuło akcuwanie. Krzuszce na jo pedrubana, kwietaszko wiec nie sypio. Słoma skrzywa zwytrywana, deszcza śnieg se dojszpyżo. Obydlarce obi spity, petrejcami sliezy sy. Dawno wiec mi nesviešity z lampku do nocneje šmy. Gwodnemu dyż skipku wamaš, jadna přeci gronjašo, druga žašo, nikok tamaš, daš jo chudlac, kakiš co. Kaktusam se roni zdašty, kenč tož kšasnie kvišachu. Ze špincami rozdrapašty tych, kenč je ju přimachu. Nie Mariana docakała cesć za schudych żywienia. Jeje gra se nie toż grała, szkoda żywa myślenia. Gašlic budka rozpadana, zliagnio z dwerom nerechu. Bušty Liza a Mariana, żywej luda spomnieszu.